Tanel Sokust kui kogenud mängumehed tuli väike soovitus kogu karikama langus, et Dolce Vitas mingi õhtusöök. Kas see on Meie jaoks on see nagu laulupidu. Kui meil oleks igas saalis selline melu, siis ma ütleks, et eestikad oleks päris ägedad. Tasus ära see töö. See on küll meeletu rivaliteet. Tartu ülikoolile kaotada ei tohi. Aga see on heatahtlik rivaliteet. Natuke üksteist tokiv, nöökiv. Sõbralik duell on väga-väga teretulnud. This is shame right now, guys, okay? Kogu meie süda tiksub siin. Tere jõudu! Kõik esindusvõistkonnad treenivad siin, üliõpilased treenivad siin, töötajad treenivad siin. Kodumänge peame siin, nagu meie kodu. Üliõpilastest, siis nemad saavad deklareerida spordiõpetust. Siis nad saavad siin käia treeningutel, nad saavad mängida lauatennist, sulgpalli, jõusaalis käia, korvpalli mängida, võrkpalli mängida ja siis on meil ringtreeningud ja rühmatreeningud. Palett on päris lai, mille vahel nad valida saavad ja tuleb tunnistada, et nad kasutavad päris aktiivselt seda võimalust, et tulla korra sealt peamajast siia natukene ajusi tuulutama ja ennast nagu kehaliselt vormis hoida. Tehnikaülikooli õppeprorektorina on mulle hästi oluline see, et lisaks kõrgetasemelise ja kvaliteetse õppe kõrval oleks igal üliõpilasel ka mingisugune hobi. Ja see hobi võib olla teadusega seotud, see võib olla näiteks vormeli ehitamine, päikeseauto ehitamine, rahvatants, aga see võiks olla ka sport. Meie süda on siis siin spordijoones, siin kõrval on meil rannavolle väljakud. Üks tenniseväljak on peamaja taga ja siis koostöös Tallinna Kalevi jalgpalliklubiga on ka üks jalgpallihall. Kõikide esindusvõistkondadega me peame olema vähemalt konkurentsivõimelised, poliitkorrektselt öeldes. Kui tulevad medalid, super. Kui ei tule medalit, siis on küsimus, miks ei tulnud ja kuidas ei tulnud. Kõik esindusvõistkonnad on klubi jaoks tähtsad. Kõik kõnetavad tahes tahtmata ikkagi mingit erinevat pealtvaatajate segmenti. Aga kui taandada nagu lihtsalt tuimadele numbritele, kui me mõtleme nagu pealtvaatajate arvu ja meediakajastuste arvu, siis seda nähtavust korvpall siiski meie ülikoolil kõige rohkem toob tänasel päeval. 6-7 aastat tagasi olid Tallinna Tehnikaülikooli spordivõistkondade või mängude tribüünid pooltühjad. Me võtsime eesmärgiks, et see peab muutuma. Ja me tegelikult tahame täismaja kõikidele meie võistkondadele. Meie jaoks on see nagu laulupidu, erinevad publikumängud. Fännid on juba selleks tükk aega, luulusjüngrid on valmistunud, neil on mingid spetslaulud, suured ekraanid pannakse lisatribüüne.
võtame tuimalt jälle mingit tabeliseisu, see on üks võit, üks võidab ja teine kaotab, see tabeliseisu pea peale ei pööra. Sokukarikas küll antakse välja, aga just see sündmus kui selline, et jääb meelde. Tulevad väiksed lapsed näevad, siuke asi toimub, meie oma tudengid näevad ja see ühtekuuluvustunne ja see läbi spordi see peretunne. Tervitan Tartu Ülikool Makse Mooritsvõistkonda. Kui täna ei saa näha tarka korvpalli, siis ei saa mitte kuskil Eestis näha tarka korvpalli. Nii et loodame parimat. Tarka korvpalli teile kõikidele ja veel kord tervitan kõiki tipp, saavutusharrastus ja isegi tubitooni sportlasi siin saalis. Aitäh teile ilusat mängu! We can talk, but you have to go for this game 100% mentally ready for a good energy and like a killer instinct that we really want to kill this team. Okay? Let's go, guys! Aare Alliko paneb palli mängu ja loodame, Janar, et mäng tuleb ka järgi sellele Melule. Me võtsime selle eesmärgi, et me teeme selle asja suureks. Metsalu kiire kolmene ja läheb. Läheb järgi ju! Me tekitame sellise mõnusa rivaliteedi, mõnusa vastasseisu. Me loome selleks ka üliõpilasorganisatsiooni, nimeks sai sellele Juliuse Jüngrid, kes siis hakkavad seda fännikultuuri siis endas kandma. See üks ja ainuke reegel on see, et Tartu Ülikoolile kaotada ei tohi. Sellest tänasest tulemusest on see, et publik saaks elamuse täie raha eest. Kus kohas me oleme? Nad räägivad juttu! Sekundid Paasöö võtab selle kolmes enda peale. See läheb mööda, Veidemann enam viskele ei jõua. Nii et esimesed 20 minutit on mängitud. Kui me täna panime ühe lisatribüüni, siis me tõsiselt mõtleme järgnevatel aastatel täiendavate lisatribüünidega teatud kohad seal on, kus seda tribüüni panna. Nii et idee järgi me oleme 6-7 aastat selle suunas vaikselt läinud ja nüüd jõudnud sinna täismajani, aga see on olnud sihikindel töö. Neid nimetatakse TalTechi ultrateks. Moodustasime vist kevadel satsi ja nüüd me iga korvpallimängijaid neile kaasa elame, sest TalTechil on kõige paremad fännid. Kogu selle suurim point on see, et saada kokku kõige ägedamad inimesed kooli pealt, tudengid, tulla elada omadele kaasa samas meeldus spordihallis. Tudengi elu on üks see on üks ägedamaid hetki üldse, nii et see on see koht, kus on energiat maandada ja teistele välja näidata, mis kool me oleme. Vahet ei ole, mis seis lõpuks jääb, meil oli lõbus, teised näevad, kui lõbus meil oli ja kõik näevad, kui äge TalTech on. Second half, guys, be ready for beginning because we don't let them go back to the game. 4 fouls, no easy basket. Rauno, you can play or not? No. Jay, you can play? You okay? That's good. Hey, let's go, guys! 3-4. Tartu! Five side!
10 sekundit jäänud ja ega siin pall on juba maha pandud. Nii et Tartu võtab siis hooaja esimese omavahelise Eesti-Läti liiga põhiturniiri kohtumise. Tasus ära see töö. Tundus väga äge see feeling ja kui meil oleks igas saalis selline melu, siis ma ütleks, et estikad oleks päris ägedad. Ja alates sellest hooajast mängivad siis Tartu Ülikooli ja TalTechi esindusvõistkonnad August Sokku rentkarikale. Käisid paar nime läbi, kes võiks olla nagu mõlema ülikooliga seotud. Sokk sooritab esimese pealeviske. Tekkis üks väga sobiv nimi, August Sokk. Tartu Ülikoolist ta tuli 2-kordseks Eesti meistriks mängijana ja 1 korra viinud naised meistritiitline treenerina. Siis kolis ta Tallinnasse ja viis seal see TPI meeskonna 2 korral Eesti meistriks 80-ndate keskele. Väga sobiv inimene, tänu kellele on meil olemas Tiit Sokk, tänu kellele on meil olemas Tanel Sokk ja Sten Sokk. Me ei hakka graveerima siia peale, vaid meil on sellised 2 pinksipalli, roosa ja sinine pinksipall, vastavalt siis sinine Tartu Ülikool ja roosa TalTech. Mängu MVP, võitjameeskonna MVP, kirjutab selle oma ülikooli palli peale siis kuupäeva, oma autogrammi ja tulemuse ja paneb siia karika sisse. Kui karikas on palle täis, siis saab välja võtta lugeda, et kes kui palju siis on võitnud või kes parasjagu peal on. 3-4, Tartu! We won because we played a great defense against a team which one is like making 3 points like 30% or more. Now today they had less than 20. And if we are taking away these 2 3-point shots what they are played to Metsalu and to Saal, then they had like less than 15. Hey, you all made a great job and we're gonna meet Monday 12 o'clock. Have a nice weekend. I know all the security guys. Hey, let's finish this one. Good job, guys! 3-4. Tartu! Tanel Sokkust nagu kui kogenud mängumehed tuli nagu väike soovitus ka, kui on karikam landis, et Toltse vitas mingi õhtusök, et kas see on nagu kombeks teile, et ma ei tea. Elus ise midagi pakkunud. Mulle hästi meeldib see atmosfäär, mis on ülikoolide siis fännid leeris. See on küll meeletu rivaliteet, aga see on heatahtlik rivaliteet. Ja võt see on see, millele nagu sport peaks baseeruma, et sport on suurem kui elu, aga ta ei ole ikkagi tähtsam kui elu. Tallinna Tehnikaülikoolis alustab õpinguid igal aastal ligi 2000 esmakursuslast. Ja seal on kümned ja kümned sellised tublid noored, kes on Eesti noorte tasemel meistrivõistlustel võitnud medaleid, aga ülikooli astudes on spordiga teinud lõpparve. Tallinna Tehnikaülikool seisab just sellise topeltkarjääri ja laiapõhjalise üliõpilasspordi eest ja see on olnud ka meie selline põhimõte oma korvpallimeeskonna siis mehitamises. 12 mängijast terve 8 on meie enda üliõpilased. Tänaseks te lahendasite mõningad ülesanded, kohe vaatame, kuidas toimetame, kas vaatame lahendused üle. Meil on plaanis viimane teema rahavoogude aruande koostamisest, millele kindlasti tahan tähelepanu pöörata. Ma arvan, et see on suureks plussiks, sest sa saad teha 2 asja korraga. Keskenduda õpingutele ja samal ajal ka proovida siis spordis läbi lüüa. Ja seega see aruanne ongi siis üks
see loob niisuguse väga hea platvormi, kus noored ja siis ka vanemad saavad ennast proovile panna. Minu esimene kogemus siia tulekuga oli siis 10 aastat tagasi. Ma olin just siis lõpetanud Graamos hooaja ja ütleme, see hooaeg ei lõppenud nii, nagu võib-olla ma ise tahtsin ja selles mõttes oli minu jaoks suur küsimuse koht, et mis edasi teha. Tollel hetkel ma otsustasin, et ma annan endale võimaluse sellises natuke madalamas satsis ennast tõestada ja samal ajal siis alustada selle teise elu kindlustamisega. Et see tollel hetkel siis TTÜ oli väga õige koht minu jaoks. Rääkides üleüldse rahast. On see nii? Kui teil on... Mina tulin siia tööle, siis ma olin veel isegi korvpallivõistkonna peatreener. Ja Kristjan ise tundis õppimise vastu huvi ja siis me jõudsime kokkuleppele, et tule mängi ka. Ja siis tulid pakkumised, siis ta siit läks kas Argentiinasse, sealt läks alagu Taani äkki, Raamosse tagasi, Leetu, igale poole. Siis ta mängis nüüd eelmine aasta siis lõpuks Tartus ja nüüd möödunud kevadel suutis oma bakalaureuse kraadi lõpetada peale kõiki neid ringkäike. Nüüd astus veel magistriprogrammi. Aga üks... Ja, et pärast Kossu karjääri kindlasti on see diplom suureks plussiks, et kes seda rolli sportlast ikka ukse taha tahab. Vood või mitmuses või ka vool on flow ja sealt siis tekkiski siis nime. Ma alustasin üldsegi logistika erialal. Ja siis selle 8 aasta jooksul mingi hetk see logistika bakalaurus kadus üldse ära, et ma pidin üle minema ja läksin ärindusse, aga seal sai valida logistika suuna, et ma päris maha visatud see esimesed aastad ei olnud. Nii et siis võib nimetada seda aruannet nii raha käibe aruandeks kui ka raha voogude aruandeks. Magistrit ma teen ärirahanduses, et viimasel ajal see rahandus on mind rohkem köitnud, et olen sellel suunal. Esindustiimist siis mehed õpivad majandusteaduskonnas, Mereakadeemias, inseneeria valdkonnas on meil esindajad olemas. Need ongi 3 suuremat vaala. Meie korvpallivõistkonnal on tegelikult suur püramiid all, et me räägime ikkagi 600-700 lapsest, kes reaalselt kannavad ka TalTechi särki. Me katsume ikkagi seda spordipisikut ja korvpalli ja võrkpallipisikut hästi laialdaselt linna peal levitada ja läbi selle loomulikult anda ka sellist ülikoolilisest positiivset spordilembest nagu kuvandit. Sport ei olegi Tallinna Tehnikaülikooli vastutusvaldkond, et sport on Tartu Ülikooli vastutusvaldkond ja Tallinna Ülikooli vastutusvaldkond. Tehnikaülikool ei saa Eesti riigilt sentigi selle eest, et sporditegevust vastutada. Aga sellest hoolimata me tunneme seda vastutust ühiskonnas ikkagi ka selle valdkonna eest hea seista ja me oleme ikkagi väga märkimisväärseid summasid igal aastal pannud sporti ja Tallinna Tehnikaülikooliks on lisaks siis võistkonnaalade kõrval ka hetkel 8 noort individuaalsportlast, kes iga päev siis ärkavad ja treenivad teadmisega, et nende siht on Los Angelese suveolümpiamängud. Ma ütleks, et see õppimine ei võta energiat ära, pigem annab ta juurde seda, et ma saan vabal ajal keskenduda millegi muule, et mõtteid saada mängust eemale. Spordis on see psühholoogia väga oluline osa, et see aitab veits maa peale tagasi tulla pärast mingit kas siis ebaõnnestunud mängu või isegi õnnestunud mängu, et see aitab mõtteid mujale viia. Karjääri alguse poole ma proovisin ka Tartus koolis käia, et see piirdus muidugi 1 semestriga. Aga selles mõttes ma ei oska võrrelda neid kooli poole pealt. Aga ma arvan, et kui võrrelda spordi poole pealt, siis Tartul on kindlasti see surve suurem. See on Alar Karise rektori tool.
Tartu Ülikoolis siis kantsleri portfelli kuulub 4 tugiüksust, pluss siis majaväliselt ülikooli spordiklubi ja ülikooli üliõpilasmaja, mis tegeleb siis kultuurikorrektiivi ja tantsijate ja lauljatega. Aga ülikoolis siis portfell on kogu ülikooli kinnisvara arendamine, hoidmine, hooldamine, kogu ülikooli turundus ja kommunikatsioon, ehk siis kogu brändi hoidmine, kogu keskse siis turundus ja kommunikatsiooniga, siis kogu ülikooli infotehnoloogia arendamine, infosüsteemide arendamine, infrastruktuur ja kogu ülikooli üldine asjaajamine, ehk siis kantselei tegevus. Igav ikka. Korvpall on nii pika ajalooga Tartu Ülikooli küljes, et seda on võimatu alahinnata. Korvpall vähemalt minu siin ametisoleku ajal kindlasti spordiklubi komplektist ei puudu ega ära kuskile ei liigu. Mis teeb tõenäoliselt korvpallimeeskonna komplekteerimise tegelikult klubile keeruliseks, on ülikooli poolt seatav tingimus, et pool korvpallimeeskonnast peavad olema kas õpilased või üliõpilased. Et see piirtingimus on alati neile nagu pinnuks seal samuses, et muidu oleks selle komplekteerimine tõenäoliselt lihtsam. Samas jälle, miks ta on siis akadeemilise spordiklubi korvpalli esindusmeeskond, kui sealt puuduvad tudengid? TalTech ei ole öelnud, et nad tahavad meistriks tulla, meie oleme selle välja öelnud ainult üliõpilastega. Ma tahan näha seda Houdinit, kes selle jänese sealt kübarast välja võtab, see on kõva vend. Vanasti, kui mina mängisin, siis ütleme nii, et üliõpilasi oli siin võib-olla paar tükki ja need ka kooli ei jõudnud. Et tänaseks päevaks on ikkagi ülikooli poolt tulnud natukene selge, konkreetsemad suunised, et ikkagi üliõpilased on olulised ja nad peavad meeskonnas olema ja osalema meie tegevustes. Oleme mänginud ka puhast nii-öelda kommertskorvpalli. See ei olnud jätkusuutlik pikema ajaperioodi jooksul. See eeldab väga tugevaid majaväliseid toetajaid, sest ülikooli ülesanne ei ole kommertskorvpalli kinni maksta. Meil on 5 üliõpilast ja 2 keskkooliõpilast, et selles mõttes meil on praegu on ikkagi peaaegu pool meeskonda, mis meil on üles antud, on ikkagi nii-öelda õpilased või üliõpilased, et see suhe on hetkel on okei, et me saame sellega kuidagi hakkama praegu. See on, mõnes mõttes on see ka sellega seotud, et meil on ju korvpallikogu püramiid ja korvpallikool, et meil on esiliiga võistkond, teise liiga võistkond, et siis neid saab natukene tõsta siin üles alla ja see natukene soodustab meie tegevust. Meil on Romel Savian ja Heinakroon on ka veel, teeb seal oma keskkooli lõppu vist, ma olen aru saanud. Pere ja Kusti Jurtšenko on meil õppivad juurat, selles mõttes, et tublisti olen aru saanud, et eks me üritame neid ikkagi aidata ka sellega, et kui nad alati ei jõua, kui on võistlused asjad, et nad saaks oma asjad tehtud. Siis meil on Erki Urvik, kes oli majandus äkki. Siis meil on Suurorg, kes õpib matemaatikat ja Rando Roos, kes on kehakultuuris. No pärit olen Tartust, sündisin ja terve elu siin elanud, et Kossu juurde, mul vist oli kingiti sünnipäevaks, oli 5. sünnipäev, kingiti see nii-öelda minikorv seina peale ja siis korvpalli mul ka ei olnud, see rõngas oli jube väike, siis me tegime sokkidest, tegime nagu palle. Siis ma loopisin neid sokke sinna korvi ja siis ma vist äkki olingi nii tegus sellega, et ükspäev tuli küsiti, et on mingisugune huvi ka, et äkki nagu läks trennima. Tol ajal ma siis läksin Erkma korvpallikooli. Seal ma mängisingi senikaua, kuni tuli koroona. Siis see klubi lõpetas tegevus ära ja jõudsingi otsapidi siia. Mis ta siis nüüd oli juba? 2 aastat tagasi siis pakuti näelda varianti, et meestega see hooajaeelne kaasa teha ja sealt läks ka piisavalt hästi, et sai seal ka juba pingi peal. Koss on nagu ülikooli saamise koha pealt mängis väga suurt rolli tegelikult, et on see nii-öelda mingisugune sportlasprogramm, et sa saad nagu ilma katseteta saab ülikooli sisse. Ma sinna kandideerisin, seal oli vaja siis panna kirja igasugused viimase järsk oli 2 aasta tulemused. Seal oligi mul ette näidata alates U14 oled mänginud Eesti koondises ja sellest juba piisas. See oli väga hea. Meenutame, et 2021 Tartu Ülikool sai tegelikult Eesti Olümpiakomiteelt spordisõbra tiitli, aasta spordisõbra tiitli ja mille eest?
sportlaste elitingimustel ülikooli vastuvõtmise eest. Ehk et see on see nišš võib-olla, mida me tegevsportlastele püüame pakkuda, et edukatel sportlastel oleks võimalus ühitada kõrgkooliõpingud koos spordi tegemisega. Ehk siis neil on võimalus nii-öelda nominaalne õpiaeg läbida 2 korda aeglasemalt ja selle eest nii-öelda karistamata. Väga tugevad üliõpilassportlased tegelikult võivad kandideerida ka spordistipendiumidele, mida siis pakub ülikooli spordiklubi, ehk et need, kes tegelikult rahvusvahelistel tiitlivõistlustel esindavad ülikooli või Eesti-sisestel, nendel on veel lisavõimalused saada stipendiumi, mis toetavad siis samal ajal nii tema treeningtegevust kui tegelikult ka õppetegevust ülikoolis. Keegi oleme nüüd ka ette, mis ette me teeme seda? Kindlasti, olles praegu uue arengukava ettevalmistamise protsessis, siis tegelikult üliõpilasspordi me tahame tõsta väga tugevalt kesksesse fookusesse. Või miks üldse on Tartu Ülikoolil akadeemiline spordiklubi? Võib-olla pool vastust ütleb ära, et akadeemiline spordiklubi, et Tartu Ülikool on tegelikult Eestis ainukene, kes õpetab tulevasi treenereid, ehk siis bakalaureuse magistri tasandil. Et vastutus sporditegevuse arendamise eest akadeemias pluss siis selle praktikabaas spordiklubis on üsna loogiline komplekt. See muidugi, et meie spordialade nii-öelda variatsioon on laiem kui see, mida me õpetame, see on nüüd meie valik. Pluss omakorda loomulikult need 3 eelisarendatavat spordiala, mis tulenevad natukene ka ajaloolistest põhjustest. Ehk siis need 3 on ju kergejõustik, meid tuntakse ja teatakse väga hästi tugeva kergejõustiku klubi poolest. Kindlasti korvpall, millest me ei saa üle ega ümber. Ja 3. on siis sulgpall, millest me oleme ka Eestis üsna tugevad. Pigem läheb siin kitsaks selle hundirattaga, ma ei saa siin teha seda. Kõnnin kaasa. Aps. Ma ei tea, kuidas ta jalga tõsta. Siin on nii kaua aega ju, see on nagu suht... Okei. Põhimõtteliselt mingisugune hulk osa oli valides, ma olin kas füsioteraapia või siis see kehakultuuri vahel. Koer. Ma ei teagi, pigem vist on see treeneramet ja see, mis nagu kutsub rohkem kui see füsioteraapia. See oli mingi hetk oli nagu hull huvi selle vastu, aga hakkasin mõtlema, et see läheb ikka päris keeruliseks, see füsioteraapia, see mahud on kõvasti suuremad kui meil. Jälle hüppad. Lase veerema. Kumer. Kumer. Minu ülesanne on siis antud juhul panna need õpilased siis korraga võimlemisega tutvust tegema. Tudengite semester hakkab läbi saama ja nüüd pannakse siis, neil on ülesanne rühmatööna tekitada esinemiskava. Et nad peavad suutma siis kasutada teatud oskus, mida nad on varem nagu õppinud, reaalselt nagu praktikas läbi viia. Just see, et kuidas teha paarides, kuidas teha kolmikus, salto versioonid, eks ole, tirelringide või sildringide versioonid ja täpselt, et rühma need mingid püramiidid. Just see, et sa saad aru, et sa sõltud teistest ja pead teistega kokku hoidma. Eks see põhiline asi vist on, et õpetatakse sind just nagu teisi õpetama ja et kõige paremini sa oskad ka õpetada, kui sa ju neid asju ka ise oskad. No jah, see on ainult üks osa sellest, mis me teeme, et tegelikult on ka korvpalli oleme mänginud, võrkpalli, jalgpalli, kergejõustikuhallis, kõik võimalikud asjad, et oleks nagu, kui lähed õpetajaks, siis sa nagu igat ala mingit moodi nagu valdad. Tal on küll raskusi vahepeal kõigis nendes tundides kohal käimisega, aga kuna ta kuulab hästi ja on harjunud nagu rühmatööga, siis ta omandab kiirelt need positsioonid just, mis on vaja, suudab ilusti kaasa töötada ja selles mõttes läheb, ütleme, kava suhtes läheb tal hästi. Ülejäänud on natukene seal mõningad võlgnevused ka, kus ta peab suutma individuaalselt natuke rohkem töötada. Kui ma käiks igas võimalikus loengus, siis oleks ülikooli osa nagu rohkem. Aga no, ma arvan, et loengutes ma käisin esimesed paar nädalat, siis oligi juba niimoodi, et loengud tulebki lihtsalt vahele jätta, et jõuaks nagu trennis ka käia, sest trennid on enamasti hommikul
ja noh, hommikul on ka kool kuni 4-6 umbes. Käidki lihtsalt nii palju kohal koolis kui võimalik. Aga noh, trenn on nagu esimesel kohal. Kui on mingisugune tähtis seminar või kontrolltöö, no siis saavad treenerid aru, sellega on nagu arvestatud, et üliõpilane. Põhieesmärk on ikka korvpalliga tegeleda lihtsalt nii kaua kui võimalik. Kuhu mu välja jõuda lõpuks, eks see selgub. See, mis ma kooliga tegelen, see on siis justkui nagu jah, et kui see korvpalli osa mingi hetk saab otsa. TalTechiga ilmselt ikka kuidagi nagu ma ei saa öelda, et sa võtad tõsisemalt, sest me lähme igat mängu igal juhul võitma, aga juba see show, mida korraldatakse enne. Tehakse hullult reklaami ainult ülikooli vastu, et see on ikkagi kindel kohustus on seda mängu minna ikka täiega võitma. Et see on küll üks rea mäng, üks hooaja keskne mäng, Tartu Ülikool, TalTech. Ülikoolid on ka sellega kaasa tulnud ja see on tõesti nagu äge. Täna ka tulevad rektorid, kantslerid, mõlemalt poolt tulevad vaatama, see on ikkagi, klubid pingutavad kõvasti, et saaks sellest teha nagu eraldi sündmuse. Ja Tassa saab pirutada ja veel siin oma endise publiku vastu. No ja väga lihtsalt nüüd üks kate ja kaitse täielikult laguneb. Ja kohe tuleb vastu ka. Nurk! Sina ei ole seal. Ja Tassa paneb veel kolmese, paneb ära. Kitsing ja Lipsin hakkavad pahandama üksteisega. Ja esimese Fine, man, fine. Ma ei tea, sa pead nad üles äratama, sa ei saa rahulik olla. Me peame juttu ära rääkima, aga kuradi, me ei saa rahulikult võtta seda. Come on, guys. You see yourself in which energy this team is came to the game. We have to find right now our energy. Fight the hell out of yourself. Don't leave nothing inside right now. This is shame right now, guys. Okay? We gotta start right now. From the start. Kom, Leli. Saab veel servida ja kui see mees ka hakkab siin jõulumeeleolus edasi panema. Jookske järgi, kurat! Me teeme mänguplaani, eks ole. Lepime kokku, et me läheme järgi. Te mõtlete oma peaga asju jälle. No nüüd, Tartu täiesti liimid, nad ei ole mängus sees kuidagi, ma ei tea, mis siin... Seda on isegi raske kommenteerida. Ma ei saagi nagu aru, mis siin toimub.
You are the point guard. You have to know how many seconds we have. Bounce. Ei tahaks üldse praegu siin Tartu mängijate ja treenerite nahas olla. See on selline matuse meeleolu ja TalTech lihtsalt nagu mõnitab ka. Kas üldse ei tundub, et siit enam viskele minda. TalTech ühe korra on visanud 100 punkti ja see oli Pekka Liepaja vastu. Ütleme nii, et TalTechi selle hooaja punktirekord. Ja MVP tänasel mängul on Siim Markus Puss. Eks me mingil moel mõistleme ju alati, võistleme parimate kandidaatide nimel, mõistleme üliõpilasspordis, võistleme kossulahingutes, et tegelikult see mõnus selline tervislik, natuke üksteist tokiv, nöökiv, sõbralik toll on väga-väga teretulnud. MVP-le. Okei, lihtsalt järgmise mehe. See on Kristjan Kintsiga. No nii, head sõnad, teeme suure aplausi! TalTech Alexela on viimas seda karikat koju. Tuleb trenni teha. Ma arvan, et ei tohi põdeda väga. Aega ei ole. Järgmised ootame. Väga hea. Mehed, ma tahan öelda, et Tallinna Tehnikaülikool on teie üle väga uhke. See, mis te hakkama saite, ma ütleks niimoodi, et Varrakul on päris palju ilusaid võite, aga refrääniks jääb ikkagi see tänane võit. Okay, shortly, today something went totally wrong. Maybe we choose wrong tactic, maybe wrong starting five, but in a first minute, say was like full of energy. They killed us. They killed us offensively and defensively, and we wasn't ready. But now it's most important for the moment, guys, that we have really important game on a Tuesday. How we grow up from this game to Tuesday game, this is gonna be real important. Tahtsid midagi lisada? Nii et 3-2 maala, nii nagu oli arvata, pannakse pärast resultatiivset rünnakut püsti. Ja kuidas nüüd Kalev Cramo selle maala lahendab? Pöklen, Vaaks, 4 sekundit. Vaaks läheb lipsu vastu. Mis? Miks sa teed seda? Ei olnud? Miks?
ennast pikali ennast! Ta viskas ise ennast pikali! Harry sai eest kätte. Kuradi feik! Rahu, Aivar! Ära võta! Kuradi feik! Ühe tehnilise, sa jätkasid 3 korda pärast seda veel. Sa niimoodi käitud. Sa pead praegu lahkuma. Sai 2 tehnilist praegu järjest. Selles mõttes, tuli emotsioon, sind karistati. Sul oli võimalus sellega maha rahuneda. Sa jätkasid 3 korda.